Vyake gima umwanchi muli beteseni kia Ndizi TV ni wacharagire Chinsa Ikomi chabano maragoba sengo kwaliga ni SMS amangana Amayia elindengo manye na raya berikagwa tika kura chingongo chensi inye chensi asitense moche mitandao asensema ya Facebook na bagoto nyarugwitra Ndizi TV News Digital na baiga asensema ya YouTube na bagoto nyarugwitra Ndizi TV News asensema ya website na bagoto nyarugwitra www.ndizitv.or.ke Ritare ne Fridah Kerubo na Chinsa moche biaro kerele ni gotoko tenere Joshua Auta chinga kitoroche omo waziri wobo chenu Susan na kuminja abereka kwene kibuna serikali nigebwate emipira y'ubwanjani esaine naboigo omo waziri wobole mimithika rinturi nigai mukire gatambukiro kyabene ase okorwa amayigiri gochia ase ababisa linda kwene kibuna abali mibonsi bale asense ya Kenya ngweli kibali naboigo kubwatekana no boibi obwabere bokwene kigwa sense meria Trans Nzoia wanige serikali mukire gatambukira sokobekera emerobeli ya bene naboigo kwene ki oboibi ase Chinsa micho ngokiani wa obuli naboigo nigo egatia baraikorwa sobo mobwa azimio la umoja abere bako momochi omokonyi bo moraibense rigadigashagwa aseba muganire gotigana no mugavana wi county ya Nairobi Johnson Sakaja naboigo gokora emirimo ase county yo naboigo amate mokuru sense media Kilifi wanigo yaganire obwene naboigo okolingolya kurase serikali maiga yo mwana obogusiria obugima bwaye kale ase egesibo mancho muri karansa oike elinde ngomanye ase nchira iyo bwenge ngoira nanda segekegeke elinde ngomanye amange amateyemo kurwa sense moya nyangoge iyo gotoka kurwa se wodi ya Kyabonyoru ebunge ya Burabu nigo bagendete kumurigia omusubati Evelyn Nyamoita oyo osirete chitariki 2023 mutinyi 12 omwaka olia oita kolende nigo babolire onde bonsi oramorore agwaka oroboti tangar kuchana sinyamasege kurwa nyangoge saprokesen ewodi ya Kyabonyoru omuyongori yakoroku Evelyn Nyamoita osiaseleta linda koroku rutu bonareri nyanyuki igo asogete kuru nyumba bwana akagenda kwetera okobora ni gwechi besa bete okabesa kurwa se byombe nabo igo na sabasani baye chikando gweta kiri Kisii simi chinyinge na kiri bakasa bairi akasibate wa muhamahama njengo sabo yora munyone ona namba yesimi nabako ngakere namba ya nesimi 07 19 582 785 eyikera tokere mteja era toke na inde era 0703 205 766 Musacha yomoni gasiriri obugima bwaye magiga yokogwa kuru mutegoro kolengania mateya nigo bene kibuna nigo ale kwarolia emete yale gochweliwa ase agwa nabigo kumerana na makweli nje samene kuru James nyakayongosia kurwa ekenyoge nyansia boeka location anibweka ward kirete na igwa ebikuro kubwata byana nyoranga no mumuro ku Dominic arugaya abairu uri kuru mutegoro abairu kwa piko wake pare gorokwa igangene se pare no ale mete yare nge yaro chweliwa igolende kale kwarulia gero mutembe otego chakero kwarugo mutembe oteko gele mutogende bobe yora kia kogera mumuro ino miyara na tukwarulia mete ayo batambe egashanya tegwekorera n'umumura ekNP orenda abana bae kurwa sengeje gashiyo kintu cyakorekana ekerobo bari kwiharuri emeteje naringe nyomba bono naja nanyora umumura yo mokondangeri nga omwana uyo kirire igorari egeka twajire kumurangeri tari kuitaba bono twasinyirunga ninkikere igorari natema kumurangeri nanyora nga atari kuitaba
ondigereri na nduki ogendera gukira so mutabu bono nasoka njikurangiria aba chikasa nchae charenge ruguru gasinere bari gukora ruguru nasoka guchikomoranga kubarangiria ndarachi goiko asaba muri abarenge ga bari guchweria bante binga oyo mominyo konte binga ogurense. Umugavana wa kaunti ya Kisii Paul Simbarati nigo aikirana ase echiro ya Marani iyo gotoka ime ward ya Marani ebunge ya kitutu cha North kaunti ya Kisii ase omuyiga bukobeka ligena lyo musingi ase chireyo aba MCA akorwa ase kaunti assembly ya Kisii nigo baikirana ase Chinsa elyo kwenekia omuyigo yo. Chinga kiecho boigo nigo mugavana Simbarati abagakwene kibuna tarabuta onde mirimo kulende nigo ainekeli abamenyi be county ya Kisii buna nigagendeta kubeka emirobili ya bene ase okorongeya orogongo rwa Gusii. Nebeza ya so iri nyumba y'omuntu. Amuntu ta ukoruzi munge madara. As long as ebese so karalia nyumba y'omuntu. Ebyashara ebintu abigwate nere na barabonzi kianda uko basaba ganda ave my brother igakolera muntu tena abuleka nonoyo abante ko bwato kuba chinda ibi ekera abantu bande ekema abana amasometiga abana amasometiga abana bono ga nabona iranda ena ibono mande kana tele omuntu okorosie mororo omusubati ororo musubati oyo akiet class yesina ngakinde yo system ego chikorosibwa akori yo muntu korisko gari omuhakana nki tutakori kiro yo manyete korosie system koro iranda noyo gitutu chachi no akori gento kieke abe kestima omomino lele torabekshon akitu atene miroro tomutenga rosi system ta rosia emwaka aronga kitorate abantu baminje egendo tokora musomo nje mno mugaba kinakire akikingu nyachombe nirenga mbate tinda butamuntu tigamba te ekura na kire tukurbo getutu ni ninge te konyare kananga nindolere bube muntu ndibwe tukurbo getutu ndege temba tebi indemeti aiga bube getutu ngamano mbate Mwishko minzongo kati ya gada Nwanyo mna mutonta Mtu alenga mwishoda matango My sister Ono akimura tenga na atikira bagetutu Mugaka ungwae na akorte gasi yae Engi ya embe na akorte Ochirenka Tomotika akaleki Atumike Lakini mwonto Akiti ya mbabotu Aba kodye gasi Baetanti 500 balembeo bawakan embeo etongo tigabantu babeke kibesi cy'abantu banimo moko ngalenda abagetutu mwane emia monte ngahaba simba yenda lika mo wanja boy ndike ekyaraba mraba bara abamraba emyaka etano baja kugoli simba totebi ndibwa koleta abana bali
Omo waziri bobochenu Susan Nakuminja wananigo aene kiribuna serikali nebwate emipira y'obwanchani eisaine okwana nabaliki bamangana nigo aene kibuna nigo chinyagitari korwase chi county chibwenete kolikali uko elyo gosaba emipira y'obwanchani gwetera ekyombegete tamaliogo Kemsa. So I would like to clarify to Kenyans that one, we do not have a shortage of condoms in the market, as in the country, not market. As a matter of fact, as of this morning, we have 38 million pieces of condoms. Vis-a-vis the population of Kenyans, you can see we are overstocked, depending on how many I used that ago, but we have sufficient quantities. We have a challenge on how these condoms get to the mwananchi, and it's because of the process that a health facility, a dispensary, have to request for condoms. How do they do it? They consolidate their orders to the county. Then we get one order from the county, which is sent to Kemsa. And the other way again is for NASCOP, that is National AIDS, the council that is tasked with management of HIV/AIDS in the country, also generates distribution lists. Unentere moyo kubekya ebero biliona bigoko eneki obokoleri obia ase sekta y'obulimi nigobono omwaziri bw'obulimi Mithika Linturi aimukire getambukiro kya bene nabo igokorwa amaigere gochya ase ababisa bona babwenete kolikya abalimi gokwa nanigo eneki bunanigo eserikali ebwenete kumanya abalimi balinga ebwate asensi ya Kenya linde korwa amaigere na kibago chikobeka emero bilia bene ase okwene kibunango soki bale endagera eisaine. Tumeona ni muhimu kwa mipango sawasawa ili kunjipanga kama serikali kushalisha chakula cha kutosha, kushughulikia mkulima kwa ile program yetu ya subsidy, iwe ni ya fertilizer, iwe ni ya mbegu, tuwe na indandi kamili inayojulikana ya wale wakulima wanataka usaidizi ama wakulima wale wanajishughulisha katika taifa letu kwa ukulima, aidha uwe ni ule ukulima wa miwa. Kubwatekana no boibi obwabere bokweneki gwa sensemeri ya Trans Nzoia wananigo eserikali ensemeyo yaberege kwimuki ebitambukiro bya bene nabo igo kobeka amarago asokweneki buna oboibi ngokena bole kura sensemecho agati yabo no gutabeka chi mask nabo igo chi helmet ekero abantu bagoso ase chi duka chinene nabo igo emebagani kolende omukagerwa oyomonigo abekirubyara ase arachigwekiwa bosi bwekigambero There's insecurity in Trans Nzoia. I don't know why. This is the most peaceful county in the whole country. Tunajua tuko na bodaboda ambao wako genuine na tuko na bodaboda ambao ni wakora. Hao bodaboda wakora wanavaa mask, wanavaa helmet, wakiingia kwa duka ama kwa supermarket na kunyang'anya watu. Na tunataka kutoa onyo kali. Kisa ya jana tuko na mshukio mmoja ambaye tuko naye. TCI inaendelea na uchunguzi na atafika kotini. Amateye mo kurwase kinyorogia cha Simba county ya Kilifi nigo ekolera obwene bwabo magayo mwana obogosiria obugima bwabo kale ase echera kolengana ni amateyo nigo nyagosira Isaac Ngombo w'imyaka 40 abegetubyara chitariki 31 umutinyuri 12 ase babwete bagutwara liyo manane amateyaye kolende orobot kurwasoro abanyanyimbo nigo rokoro kibuna nigo abetega kwerusia obomoyo wetera eyanga yaye enge kolende amateyaye nigo yatuguteirale enganeyo askeli bagoteba nigo banyorete omubero obwate chingoma chintindi. Nikirudi napata yule afisa akanacheka. Nikamuuliza, "Mbona unanicheka? Unanitania? Mimi nahitaji kumwona mzee wangu nimpe chakula nirudi nyumbani." Akaniambia, "Sawa, nifuate." Nikamfuata. Akafungua cell. Nikamsikia
yani akawa anaitana na nguvu, wewe kijana, wewe. Mimi nikasongea karibu kuangalia, nikapata mzee wangu amelala chini, mkono ameulalia, mwingine amekilia hivi amelala. Nikauliza kwani imekwaje, wakasema ati amejifunga ukutani wakajimaliza. Lakini mimi ile kitendo kama hiyo sijaona wala sijakuwa na uhakika kwamba mtu anaweza. Mwanzo muriye korwa soroboti oroni wanaikire omoeli obwa mangana maya asebire biga kulende ngo sabato basegosikato basakanyagera gikoraga ensa eyamo ayona mange no nyora senchera yobwikiranu nokoretero nere Vincent Onyancha inyora sinse mochichi mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyara wetra Ndizi TV News Digital na baiga sensemo ya YouTube na bagotonyara wetra Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonyara wetra www.ndizitv.or.ke Magech kamera soko ni kibna ebicha na boigo eliogiri agukira sora senchira ya bene nere Abigail Nyancha matobe tokubatenera Joshua Auta asinsemo chibiorokerelio na incheria ne Fridah Kerubo ngokoganelia oboligerelia obia